El imposible realizado. 30º Festival Internacional de Poesía de Medellín. Buenos días y bienvenidos y bienvenidas a esta lectura de poemas que continúa con la celebración de los 30 años del Festival Internacional de Poesía de Medellín. Esta mañana nos acompañan los poetas africanos Zolani, Mkiva, de Suráfrica, y Katleho, Kano, también de Sudáfrica. El equipo para esta misión está compuesto por el lector e intérprete Ricardo Gómez, la lectora Bertanelli Arboleda, el intérprete Mario Ángel Quintero y quien les habla, Valeria Barberi. Les recordamos que la versión número 30 del Festival Internacional de Poesía de Medellín se está transmitiendo desde una plataforma virtual en tercera dimensión que recrea el mapa del mundo, permitiendo la visualización en vivo y en directo desde todas sus actividades. Puedes acceder a nuestra página web www.festivaldepoesiademedellin.org. Queremos y debemos manifestarles que la realización de este 30º Festival Internacional de Poesía de Medellín se hace posible por la compañía generosa de los cerca de 200 poetas que aceptaron nuestra invitación, así como un grupo de traductores, lectores, presentadores, intérpretes y personal técnico. Contamos también con el apoyo de la Alcaldía de Medellín, su Secretaría de Cultura Ciudadana, por el Ministerio de Cultura de Colombia y el Programa Nacional de Concertación Cultural y la Fundación Right Livelihood Award. No es por azar que comenzamos hoy nuestro recorrido poético de varios meses en África, nuestro continente madre, como lo llama cariñosa y orgullosamente Zolani Mkiva en uno de sus poemas. Pues precisamente fue allí donde partieron los primeros grupos humanos, allí en donde comenzó la aventura que llamamos humanidad y que hoy celebramos a través de una de sus más altas y bellas creaciones, la poesía de los pueblos, la palabra que canta sus costumbres, sus dificultades y sus anhelos. África es una madre diversa, generosa en biodiversidad, en ecosistemas y en climas. Es un territorio de 30.370 millones de kilómetros cuadrados. Coexisten 3.000 etnias distintas, además de 1.500 lenguas diferentes, que hacen que este continente sea un lugar especial en riqueza cultural y lingüística, con mucho que decirle al resto del mundo. Pero también es un continente que enfrenta grandes retos de desigualdad, de acceso a la salud, a la alfabetización, a la seguridad alimentaria, desafíos que, sin embargo, son afrontados con la fuerza, resistencia y la esperanza con la que la tierra africana ha dotado a sus hijos. Nuestro primer invitado del día de hoy es Zolani Mkiva, como ya les había dicho, quien nació en Suráfrica en 1974. Es poeta, narrador oral, músico, activista y parlamentario. Pertenece a la tradición de los Imbongnis, que perpetúan la más antigua tradición oral africana. En el pasado, actuaron como intermediarios entre las tribus y sus líderes, cronistas andantes, dotados de memoria prodigiosa. Su tarea era también animar a los guerreros de su tribu durante los combates. Zolani actuó como Imbongni en la celebración de la liberación de Nelson Mandela y desde entonces viaja por el mundo impulsando su cultura ancestral. Ha grabado más de una docena de álbumes a nivel internacional. Zolani Mkiva es también actor y el productor de Larga Marcha a la Libertad, 2013, Un pequeño pueblo llamado Descenso, 2010, y Demonios extranjeros, 2009. Los poemas de Zolani han sido traducidos al español por Pamela Ospina y Ricardo Gómez, quien también el día de hoy nos acompaña como su intérprete y lector. Demos la bienvenida entonces a Zolani Mkiva. Hello, Zolani. Thank you very much, Valeria, for the wonderful introduction.
Muchas gracias, Valeria, por la introducción. And it gives me a great pleasure to be again invited as a guest and a poet to present in this great festival as we celebrate another milestone for the International Festival of Poetry in Medellín. Me da mucha alegría y mucho orgullo poder participar en este evento y poder hacer parte de estos 30 años de esta celebración que constituyen otro gran logro del festival. And I want to take this opportunity to thank Pamela Ospina and Ricardo Gomez for doing translation of my poetry. And I also want to thank the great Fernando Rendon, the director of this festival, and with the great support from Gloria Chaval and the whole team behind the scenes. I really appreciate it. Quiero aprovechar esta oportunidad para agradecerle a Pamela Ospina y a Ricardo Gómez por las traducciones, a Gloria Chavatal y a Fernando Rendón por la dirección del festival y a todo el equipo que hace parte de esto, porque para mí es muy importante estar acá. Muchas gracias. And with your hospitality, people of Colombia, particularly the people in Medellín. Medellín is like my second hometown because my heart is always with you, and I believe that you're always thinking about me with all these opportunities. And thank you. Let me. Y también quiero. Y bueno, y también esta oportunidad para agradecerle a la ciudad de Medellín por su hospitalidad y por estar ahí. Yo ya he estado en Medellín antes y para mí Medellín es como si fuera un segundo hogar. Entonces también les quiero agradecer mucho esta oportunidad. My first poem is entitled Africa Salute You, and this poem was written as an official poetical account which I delivered during the official opening of the FIFA World Cup in 2010, 11 years ago. Este primer poema que vamos a leer se llama África te saluda y fui invitado a leer este poema en la apertura oficial de la Copa Mundo de Fútbol en Suráfrica en el año 2010. And it goes like this. Africa salutes you. The moment of glory is beckoning for Africans. Families of nations gather at our doorstep. Bear strength and seize the moment. These are the hands of the human rainbow. The edge and the common hunger for victory is sealed. We cannot be spectators in our own history. Let us seize the moment of greatness. Trudge through the archives of humanity. The world is eating from the palm of our hand. The chaotic cosmos is upon us. A submissive, complacent breath within humanity's indulgence. Rise, rise like the proverbial phoenix Africans. Display your effortless superiority. 2010 is our center stage, a path breaker, gloriously illuminating humility of spirit. Do not lose your humanity in your song and dance. Let's embrace the world. Follow on breath of humanity, fill our gullet again. As we welcome the people of the world in this sacred land of Africa, let us showcase our cultural uniqueness. Let us tantalize our heritage antiquities. We have a duty to observe our traditional protocol. We will remain hospitable to our esteemed guests. From the bottom of my heart and from the top of my lungs, Africa salutes you. Allah, Allah, Africa, Allah, Allah. Thank you. África te saluda. La hora de la gloria clama por los africanos. Familias de naciones se reúnen a nuestras puertas. Reunamos fuerzas y aprovechemos el momento. Estas son las manos del arco iris humano. La necesidad común y el hambre de victoria se han sellado. No podemos ser espectadores de nuestra propia historia. Aprovechemos este momento de grandeza y hurguemos en los archivos de la humanidad. El mundo come de la palma de nuestras manos. El caos del cosmos permanece sobre nosotros. Un aliento complaciente y sumiso en la indulgencia de la humanidad.
Alcémonos como proverbiales aves fénix africanas. Despleguemos nuestra superioridad abrumadora. 2010 es nuestro escenario central, un abridor de caminos que con gloria ilumina humildad de espíritu. No pierdas tu humanidad en tu canción y en tu danza. Abracemos al mundo. Desolado aliento de la humanidad llena otra vez nuestra garganta. Mientras damos la bienvenida a los pueblos del mundo en esta tierra sagrada africana, despleguemos nuestra singularidad cultural, regodeémonos en nuestra antigua herencia. Tenemos el deber de observar nuestro protocolo tradicional, siempre hospitalarios con nuestros queridos huéspedes desde lo más profundo de nuestro corazón y a pleno pulmón. África los saluda. Alá, alá, África, alá, alá. Gracias. Thank you. The next poem is a tribute to Sesusaga Ramgulam, the first leader of the post-colonial island of Mauritius. And I wrote this on the 40th anniversary of the commemoration of his passing. And it is, of course, entitled Father of the Nation in Mauritius. Un tributo a Sir Seousagour Ramgulam, que es, digamos, como una especie de héroe nacional de la isla poscolonial de Mauricio, que es un país insular en el suroeste del Océano Índico, al oriente de Madagascar y al suroeste de la India, que alcanzó su independencia en 1968. A Zolani lo invitaron para escribir este poema en conmemoración del natalicio de Sir Seousagour Ramgulam, y por supuesto el poema se llama Padre de la Nación. I devote this rendition to the father of the nation, of the beautiful island of Mauritius, Sir Seousaga Ramgulam, a great thinker, a pragmatist, a seasoned leader who grew up from the glorious vista of the wonderful waters of the Indian Ocean, with an illustrious history that has come a long way through the vicissitudes of life, with his humble contribution towards the independence of Mauritius. Born at the end of the century and at the beginning of another century in 1900, from the dusty streets of Bellerive in Mauritius, we remember a nation builder, the father of the nation. Let me refresh your memories, my fellow brothers and sisters of Africa. Let me remind you of a hero of a people in the island of Mauritius. I speak of Seousaga Ramgulam, the father of that nation. A dynamic diplomat, a statesman of the highest esteem. Even though he was of Indian heritage and origin, he still had love and respect for Mauritius, for it's where he was born, where he was to live, where he was to lead, and where he was to be the father of the nation. We remember his principles as a seasoned leader that took the nation of Mauritius along to its independence in 1968. We will forever remember you. We will forever respect you. We will forever salute you for your principles and positions that you saw Mauritius as part of this great continent of Africa, like other islands of the Indian Ocean that belongs to Africa. Mauritius belongs to Africa. We will forever be indebted to Seousaga Ramgulam, the great leader of Mauritius, father of the nation builder. Ramgulam, Ramgulam, Ramgulam. Tributo a Sir Seousaga Ramgulam, Padre de la Nación. Dedico este homenaje al padre de la nación de la hermosa isla de Mauricio, Sir Seousaga Ramgulam, un gran pensador, un pragmático, un líder experimentado, quien creció ante la vista gloriosa de las extraordinarias aguas del Océano Índico, con una historia ilustre que viene de muy atrás, sorteando las vicisitudes de la vida con su humilde contribución a la independencia de Mauricio. Nacido al final de un siglo y al comienzo de otro, en 1900. Recordamos al constructor de una nación, al padre fundador de la patria,
Déjenme refrescar sus memorias, mis hermanos y hermanas africanas. Déjenme recordarles al héroe de un pueblo en la isla de Mauricio. Hablo de Seusagar Ramgulam, el padre de esa nación, un diplomático dinámico, un hombre de estado de la más grata recordación. A pesar de ser de origen y herencia india, sentía amor y respeto por la isla de Mauricio. Fue allí que nació, donde habría de vivir, donde habría de volverse líder y donde llegaría a ser el padre de la patria. Recordamos sus principios como líder experimentado, que llevó a la nación de Mauricio a su independencia en 1968. Te recordaremos por siempre, te respetaremos por siempre, te rendiremos por siempre homenaje por tus principios y tus posiciones, pues veías a la isla de Mauricio como parte de este gran continente africano, como otras islas en el Océano Índico que pertenecen a África. Mauricio pertenece a África. Estaremos siempre en deuda con Seusagar Ramgulam, el gran líder de Mauricio, padre de la patria y constructor de una nación. Let me go to my next poem, which is entitled As Long as I Live. As long as I live. For as long as I speak, I will speak volumes and reason. For as long as I walk, I will make strides. For as long as I see, I will not miss out on my vision. For as long as I can lift my hands, I will deliver for my people. For as long as I stand, I will stand up for the rights of my community. For as long as I breathe, I will breathe out positivity and progressiveness. For as long as I am a citizen of the Xhosa kingdom, I will pay my allegiance to His Majesty King Zwelonga of Xhosa. For as long as I am a comrade, I will remain loyal to the movement, the ANC. For as long as I live and have fire in my belly, I will serve my community. This is the mantra by which my father, Mkiva, lives by. I will continue with this tradition as part of my inheritance, and I will take it to the next level. For as long as I live, I am part of humanity. For as long as I live, I am part of the world. This world belongs to all of us, and we are all equal before the eyes of earth. It's me, it's you, it's us. Let's just appreciate each other. Our diversity is a cultural and ecological phenomenon. Our blood is red, our sweat is sour, our tears are clear. As long as I live, I will tell you that this is a fact of life. Muchas gracias. Este poema que sigue se llama Mientras siga vivo. Mientras siga vivo. Mientras pueda hablar, hablaré volúmenes y hablaré con la razón. Mientras pueda caminar, dejaré rastros. Mientras pueda ver, no dejaré que mi visión pase en vano. Mientras pueda alzar mis manos, le cumpliré a mi gente. Mientras me pueda levantar, lo haré por los derechos de mi comunidad. Mientras pueda respirar, respiraré positividad y progresismo. Mientras sea un ciudadano del reino Xhosa, juraré lealtad a su majestad, el rey Zwelonke Sikawu de Amaxhosa. Mientras se me considere un camarada, seguiré fiel al Congreso Nacional Africano. Mientras siga vivo y guarde fuego en mi vientre, serviré a mi comunidad. Este es el mantra por el cual vive mi padre Webindlala Mkiva. Continuaré esa tradición como parte de mi herencia y la llevaré al siguiente nivel. Mientras siga vivo, soy parte de la humanidad. Mientras siga vivo, soy parte de este mundo. Este mundo nos pertenece a todos y todos somos iguales a los ojos de la tierra. Soy yo, eres tú, somos nosotros. Apreciémonos el uno al otro. Nuestra diversidad es un fenómeno cultural y ecológico. Nuestra sangre es roja, nuestro sudor amargo, nuestras lágrimas claras. Mientras siga vivo, te diré que esto es una realidad de la vida. Gracias.
Thank you very much. And I would like to start the second poem and giving context to the fact that the whole world, and indeed the whole universe, is on a lockdown because of the outbreak of coronavirus. Bueno, And quisiera this is comenzar something... este siguiente poema dando un contexto y es importante tener en cuenta que estamos hablando de un momento en el que prácticamente todo el planeta está confinado debido al coronavirus. Go ahead, Zolani. With the outbreak of the viruses like corona, Ebola, and others, our existence is threatened unless we show unity of purpose and give leadership and prevail in a real spirit of solidarity as a human being. Un virus como el coronavirus o como el Ebola en otros momentos son virus que de alguna manera nos confrontan con el hecho de que necesitamos unirnos, es necesario mostrar unidad en estos momentos en los que la existencia misma de la humanidad está amenazada. Well, this poem is entitled God Bless Africa, but it is not void of saying God bless the world, because Africa is just happens to be in the center of the map of the world. But in essence, when I say God bless Africa, I am not leaving anybody else in the universe. I'm just speaking, from my heart, and spiritually, we are all connected as Africans with everybody else in the world. Este poema se llama Dios bendiga África, pero cuando digo Dios bendiga África en este momento, no me refiero solamente a África, sino que estoy convencido de que también puedo decir que Dios bendiga al mundo. Entonces, en este momento, extiendo un saludo al mundo, un saludo de solidaridad, y me refiero a todos. Entonces, cuando digo Dios bendiga África, no dejo a nadie por fuera de esa bendición. De alguna manera es Dios bendiga a todo el mundo. A child was born some time ago. Desocialized and disorientated, bad-mannered and bad-natured. Today, the child is born again. Today is the rebirth of the African child, ready to be issued with the new birthday certificate. The lotion for motion has been issued. Let us be the thinkers of the great thoughts. Let us be the doers of the great deeds. Achievement never yet was given to the people as a gift, but as a reward, bravely earned through enormous struggles. Africa is the mother continent. Africa is the continent of the future. Let us tell the whole world that we are the mother continent. Tell them that we are the continent of the future. Africa Maluju, Africa Harambe, Africa Uhuru. Dios bendiga África. Un niño nació hace algún tiempo desocializado y desorientado, con malos modales y de mala naturaleza. Hoy, ese niño vuelve a nacer. Hoy es el renacimiento del niño africano. Listo para recibir su nueva partida de nacimiento, se ha difundido el aroma del movimiento. Seamos pensadores de grandes pensamientos, seamos hacedores de grandes obras. Los logros nunca se le han dado a la gente como un regalo, sino como una recompensa, ganada valientemente en luchas formidables. África es el continente madre, África es el continente del futuro. Déjanos decirle al mundo entero que somos el continente madre. Diles que África es el continente madre, el continente del futuro. África Maluju, África Harambe, África Uhuru. Thank you, Ricardo. This will be my last poem this day, the Sunday, the 2nd of August. And this month of August in Africa, it marks a month which is often dedicated to women of the world. We call it the Women's Month. So my poem is entitled Son of the Soil. Bueno, este será el último poema que leemos hoy.
En el mes de agosto nos cuenta el poeta que es un mes dedicado también como a la vida de alguna manera, y entonces este poema y a las mujeres, y este poema está dedicado entonces a ese fenómeno de la vida y de las mujeres, y se llama Hijo del Suelo. And I want to dedicate this poem to all the women of the world. And I think time has come for all of us as men, young and old, to really express our love for women, because without women, this world is nothing. And therefore, my poem is dedicated today to the women of the world. De todo el mundo, porque ya es hora You de want to que... translate that? Sí, este poema está dedicado a las mujeres de todo el mundo, y creo que ya es hora de que nosotros, los hombres, reconozcamos nuestro amor por ellas, porque sabemos que sin ellas nada funcionaría y no seríamos. Entonces este poema está dedicado a las mujeres de todo el mundo. I am the son of the soil, a brother to the daughters of the land. I do not have perfumed lips, but I speak the truth. I do not have a dog nose, but I can smell and distinguish between carbon monoxide and oxygen. I do not have cat eyes, but I can see the true colors of my continent. I do not have donkey ears, but I can hear what makes sense and what is a nuisance. I do not have soft hands, but I can do my little bit and deliver my people from shame. I do not have a big heart, but I do have passion for love, passion for my people, passion for my country, passion for my continent, and passion for the world over. Because I am the son of the soil, a brother to the daughters of the land. Heartically, I am the bona fide of Africa. Rootically, I am an African, a son of the soil, son of the soil, son of the soil. Gracias. Hijo del suelo. Soy el hijo del suelo, un hermano para las hijas de la tierra. No tengo los labios perfumados, pero hablo con la verdad. No tengo olfato de perro, pero puedo distinguir el olor del monóxido de carbono y el del oxígeno. No tengo ojos de gato, pero puedo ver los verdaderos colores de mi continente. No tengo orejas de burro, pero puedo escuchar qué tiene sentido y qué es molesto. No tengo manos suaves, pero puedo poner mi grano de arena y evitar a mi gente la vergüenza. No tengo un corazón grande, pero tengo pasión por el amor, pasión por mi gente, pasión por mi país, pasión por mi continente, porque soy el hijo del suelo, un hermano para las hijas de la tierra. De corazón, soy la autenticidad de África. Desde mis raíces, soy africano, un hijo del suelo por siempre. Together with Valeria, I know that in my schedule of the poems that I had given to you, I did not include this one, which will be in my mother tongue, but I will do it. And this is a salutation to Nelson Mandela, because Nelson Mandela is the embodiment of the human spirit and the triumph of humanity over adversity. And therefore, allow me to do this, even if you just translate the introduction. But I think everybody who's listening out there will just get the sense of what I'm talking about. Bueno, este último poema no estaba planeado, no estaba dentro del programa ni nada, pero el poeta quiere compartir con nosotros un poema que es en su lengua nativa, y es un poema que está dedicado a Nelson Mandela, que de alguna manera es un espíritu que está presente también en esta lectura, y es un espíritu que tiene que ver con todo el mundo y con este momento. Go ahead, Zolani. Yakuphuluka inamba mzonsundu waseAfrika. Kubalina ngakubona ukuxaphuluka kwenamba. Yiyona yonke inkunzi enkulu edla inhloko zezinye inkunzi. Thole lesizwe seAfrika. Mabhulu ushwake mini besiwajongile. Hathi le nkumanja lilahlekile. Xolani izizwe libonakele. Yiyona yonke into enkulu. Ndithinke buchapho kumachaphaza egolide. Uvuthulula amangolwane ichulela kuphendla intwala zeAfrika. Ugalama libanzi lokudwala inzingo zelilizwe.
Kalabale choncho liskuzu kuchema. Yo, Dejam. Bueno, maravilloso poema por parte de Zolani. De mi parte, me encantó el poema que fue dedicado para las mujeres. Muchas gracias por compartir con nosotros el día de hoy tan bella poesía. Y bueno, vamos a seguir a continuación con una pregunta que de parte del festival, y seguro que todos nuestros espectadores estarán de acuerdo, te queremos hacer, Zolani. Quisiéramos saber qué papel desempeña el poeta en la sociedad sudafricana. Well, Zolani, thank you very much for your poems, especially for that poem that you dedicated to women. It was, Valeria says she liked it very much. And now we would like to talk to you for a minute and ask you a question about yourself and about the context that you are coming from. Tell us, Zolani, what is the role of poets in African societies? The poets are community teachers. The poets are historians. The poets are the people who help to conscientize the minds of our people in order for them to be systematized. The poets play a critical role of raising issues of national importance. We gotta go slowly, Zolani, brother. Bueno, Zolani nos está contando que los poetas en África son contadores de historia, los poetas de alguna manera son memoria de África. Sorry, it was too long. So, the role of a poet in society will always be in the center stage of the management of the national question, the national Entonces, interest. el rol de los poetas en el mundo africano, siempre, el papel de ellos siempre está en el centro de las discusiones, en términos de la administración del país y en términos de las discusiones políticas del país. So the poets, in a nutshell, are there to safeguard the freedoms for people, justice, peace, and prosperity for their own people. But over and above that, they are also there to ensure that people can love, laugh, and live. Los poetas están ahí para asegurar que haya prosperidad y que se hable del pueblo, pero también están ahí para permitir que la gente pueda reír, que pueda amar y que pueda vivir. Thank you. Thank you so much, Zolani, for your answer. Thank you for joining us. And right now, vamos a proceder a leer unos pocos comentarios del público, personas que nos están acompañando desde todas partes del mundo. Entonces tenemos a Gloria Londoño, que nos acompañó también el día de ayer. Feliz de estar aquí, cómo gozo este festival. Muchas gracias, Gloria. Tenemos a Ángela Cardona Bolívar, que nos dice... frente a la poesía de Zolani, el caos del cosmos permanece sobre nosotros. Qué bello. Así es, Ángela. Doris Ospina, felicitaciones a los organizadores de este maravilloso evento. Me gustaría saber más de ustedes. Pues, Doris, te digo que te puedes unir a nosotros y a este maravilloso festival participando de todas nuestras transmisiones que van hasta el 10 de octubre y puedes revisar más información sobre este maravilloso evento que está en su 30º año a través de nuestra plataforma virtual www.festivaldepoesiademedellin.org. Muchas gracias. También tenemos por acá un comentario de una poeta que también participa este año, Nurduran Duman. Dice, we are all a big tree and our branches as a part of humanity. Que quiere decir, todos somos un gran árbol y somos sus ramas como parte de la humanidad. Muchas gracias a todos por acompañarnos. Definitivamente sé que hablo por todos cuando digo que ustedes, nuestros espectadores, son quienes hacen esto posible. En nombre del festival les agradecemos el amor al arte, a la palabra y a la poesía. Nuestra segunda invitada del día de hoy es Katleho Kano, quien nació en Johannesburgo, en Suráfrica. Es poeta, performer, ensayista e investigadora. Su obra ha sido publicada en revistas internacionales, ha participado en eventos literarios en su país y también en Zimbabue, Inglaterra y Estados Unidos.
Cerurubel 2017 es su primer libro de poesía. Su obra es un entretejido y una indagación de algunos de los hilos que existen entre las artes africanas y los africanos, siempre en el centro de ella. Su trabajo en las artes se extiende a otras formas de escritura, investigación, facilitación de talleres y gestión de proyectos, particularmente alrededor de la poesía africana. Dentro del ámbito de las artes visuales, hace un esfuerzo digno de mención en la exposición que hizo y llevó a cabo en el 2017, Horas Extras, representaciones, valores y futuros imaginados del arte clásico africano, al que sirvió como curadora y coeditora. Para el día de hoy, la poesía de Katleho ha sido traducida por Hele Ojena y por todo su apoyo le damos muchas gracias. Démosle la bienvenida entonces a Katleho Kano. Hello. Hola. How are you? Hola, ¿cómo están? Yeah, you good? Good. Lovely. It's such a pleasure to be invited. Thank you very much. Do you wanna... Es un gran placer ser invitada. Muchas gracias. So good evening from South Africa, and it's an absolute honor to be part of the 30th Medellín International Poetry Festival. Buenas tardes a todos. Saludos desde Suráfrica. Es un honor ser parte del 30º Festival Internacional de Poesía de Medellín. I've really felt generously welcomed by the whole team, including those who've been interpreting and those been translating. It's an enriching experience. Verdaderamente me he sentido generosamente bienvenida por el equipo del festival, de los traductores, de los intérpretes, de los lectores, de todo el equipo. So one of the best parts that I've discovered about preparing for this reading was realizing how many of my own South African sentiments actually resonate with other contexts and can be translated into other contexts, like in Colombia. Una de las partes más gratificantes de preparar para esta lectura fue darme cuenta cómo algunos sentimientos desde mi contexto de Suráfrica pueden ser entendidos y traducidos a otros contextos, como el de Colombia. And as I do the readings of some of my poems, I hope that you yourself as audience members can find your own moments of resonance, whatever your context is. Espero que cada uno de ustedes encuentren momentos de resonancia en estos poemas. Okay, so the first poem that I'll be reading is around translation, and it's called Translations. I'll be reading the English bit, and Bertha will be doing the Spanish translation. El primer poema que leeré se llama Traducciones, y su traducción al español la leerá Berta. Tell me love in your language. Tell me love in your language, and I'll whisper you a smile in mine. Hold my hand in 2 Latin syllables, and I'll impress on you my state of mind. I remember you. You're that guy who said Je t'aime Kasisotu, had your interpreter translate your English accent into an Arabic syntax. You said you fell in love with the olive green you found in brown skin. I remember you distinctly. When I asked you of your politics, you ran my fingers across your thighs so I could feel how Greek mythologies are etched with Nubian deities. Slowly, you explained to me how the Shona were engulfed in the arms of the Betty when they fell in love with the Chinese. And when you ably mentioned how the Swati sailed shipped in aboriginal castles of literature, I enjoyed you utterly. So here, a thank you kiss, blown in the language of appreciation. I hope you can translate it. Traducciones. Dime amor en tu idioma. Dime amor en tu idioma. Te susurraré una sonrisa en el mío. Toma mi mano en 2 sílabas latinas. Recalcaré en ti mi estado mental. Te recuerdo.
Eres ese tipo que dijo te amo en Sesotho. Le pediste a tu intérprete que tradujera tu acento inglés con sintaxis árabe y dijiste que te enamoraste con la oliva que viste en piel marrón. Sí, te recuerdo. De manera nítida. Cuando te pregunté de política, pasaste mi mano por tus muslos para que yo tocara cómo los mitos griegos se tallan con diosas nubias. Silenciosamente me explicaste cómo los Shona estaban envueltos en los brazos de los Beti cuando se enamoran de los chinos. Y cuando arbitrariamente explicaste cómo los Swati navegaban barcos construidos en castillos de aborígenes de literatura, te disfruté plenamente. Así que aquí te mando un beso de gracias, enviado en el idioma de aprecio. Espero que lo puedas traducir. Sometimes adults forget that we matter. They tell us to dream as long as our dreams aren't too big and foolish. They tell us to sing as long as we don't make a kharas with our songs. They teach us to smile as long as our bright, childish teeth don't distract them from being serious. And then when we play our songs and skip through our juicy dreams, they remind us to wipe off the unexplained happiness along with the mud on our feet. Other times, adults forget that when we were too small to even speak, they told us secrets about how amazing love is, how we can be anything we want to be as long as we believe. But then we grow up and ask questions and we're reminded that the future is ours, so only in the future can we ever speak. And even when we dream with our big, fat, healthy hearts, they tell us to remember that it's all just make-believe. I don't want to be an adult if it means I forget to sing and dream and be happy. If that's how it's supposed to be, I want to have the body of a grown-up and the soul of a baby. I want to make up songs with other big babies who sing and believe just like me. And then when we become opas and omas, I want us to be able to tell our grandchildren that the sky is not the limit. People have already landed on the moon. But right now, as a child, I want adults to remember that we children matter too. Not only on June 16th, but all the sunny morning that God wakes us up to. If our Creator made us strong enough to be kings and queens in heaven, then we must have enough gold in our souls to be glorious on earth too. I just want to be allowed to believe in those impossible, lacquer, juicy dreams my holy brain was created to produce. But since adults sometimes forget, it's up to us to remember that our dreams echo God's tune. Our laughter and songs are the kind Badimu sing along to. We children have to remember and believe that we don't only matter in our dreams. Our Creator made us alive today. So today is where our value should be. Sueños jugosos, infantiles y deliciosos. A veces a los adultos se les olvida que importamos. Nos dicen que soñemos siempre y cuando los sueños no sean demasiado grandes y ridículos. Nos dicen que cantemos siempre y cuando no hagamos un ruido con nuestras canciones. Nos enseñan a sonreír siempre y cuando nuestros dientes de leche brillantes no los distraigan de cosas serias. Y cuando tocamos nuestras canciones y saltamos a través de nuestros sueños jugosos, nos recuerdan de sacudir nuestra alegría sin explicación, igual que el pantano que se nos pega a los pies. En otros momentos, a los adultos se les olvida que cuando éramos demasiado pequeños para hablar siquiera, nos contaron secretos acerca de lo asombroso que es el amor y que podemos ser lo que queramos y solo se necesita creer.
pero a medida que crecemos y hacemos preguntas, nos dicen que el futuro es nuestro y es solo en el futuro que podremos hablar. Aun cuando soñamos con nuestros corazones grandes, gordos y sanos, nos dicen, recuerden que todo es de mentiritas. No quiero ser un adulto si significa olvidarse cómo cantar, soñar y ser feliz. Si así es como debe ser, quiero tener el cuerpo de un adulto y el alma de un bebé. Quiero inventar canciones con otros bebés grandes que cantan y creen como yo. Y luego, cuando nos volvamos abuelos y abuelas, quiero poder decirles a nuestros nietos que el cielo no es el límite porque el ser humano ya caminó en la luna. En este momento, como niña, quiero que los adultos recuerden que los niños también importan. No solo el 16 de junio, sino todas las mañanas de sol a las que despierta. Si Dios nos hizo lo suficientemente fuertes para ser reyes y reinas en el cielo, debemos tener suficientemente oro en nuestras almas para ser gloriosos en la tierra también. Solo quiero que me dejen creer en lo imposible. Sueños deliciosos que mi cerebro sagrado fue creado para producir. Pero dado que a los adultos a veces se les olvida, es nuestra responsabilidad recordar que nuestros sueños son el eco de la melodía de Dios. Nuestra risa y nuestras canciones son las que acompañan a los ancestros. Nosotros, los niños, tenemos que creer que no solo importamos en nuestros sueños. Dios hace que estemos vivos hoy y es en el presente donde debemos radicar nuestro valor. So in the previous poem, Like a Juicy Childish Dreams, there's a reference to June 16, which is Youth Day in South Africa. En el poema que acabo de leer se refiere al 16 de junio, que es el Día de la Juventud en Suráfrica. This day is when we as South Africans commemorate the student uprising that started in Soweto but spread nationally, and this was in 1976. And the uprising was against the use of the language of apartheid as an oppressive tool, already used to teach an oppressive curriculum. Este día conmemoramos el levantamiento por parte de los estudiantes que empezó en Soweto, en la universidad en 1976, en contra del uso del lenguaje de apartheid como una herramienta de la opresión para imponer un currículo que ya era bastante opresivo. And in the past 5 years in South Africa, university students nationwide have been bravely protesting against the curriculum as well. A curriculum that is yet to be decolonized, from high fees that exclude many from going to university, and the memorializing of colonialism through movements like Roads Must Fall and Fees Must Fall. En los últimos 5 años, estudiantes universitarios en Suráfrica han manifestado con valentía contra un currículo que aún no ha sido decolonizado, con matrículas altas y con una memorialización de la colonia. Ellos han resistido a través de movimientos como Tumba la Estatua y Tumba las Matrículas Altas. The following poem that I'm about to read, called Young Spirits, Martyrs, and Uncured Skins, is a lament on how we commemorate and celebrate young martyrs. So it's a catch-22, really. Este poema que voy a leer es un lamento sobre la manera que conmemoramos y celebramos los mártires jóvenes. Es una especie de paradoja. We were baby spirits.
When it was our turn to wear human bodies, we sprinted, tried them on, Bessie head for Lumumba limb, until we felt suited to our hand-me-down skins. But we began to itch. Our elders forgot to rub salt and pray and bleach when they peeled off these porous things. So now we're baby spirits dressed in human bodies wrapped in unblessed skins. Teenage spirits outgrowing humane bodies, summoning bullets and things. Young spirits fashioning target backs, bodies running, thirsty for pellet piercings. But luckily, human bodies are loaned with stomachs that still need prayer to swallow. Unlike these treacherous skins, they don't just swallow lead whole. Espíritus jóvenes, mártires y pieles sin curar. Éramos aún espíritus bebés cuando nos tocó lucir cuerpos humanos. Corrimos, los probamos, cabeza exiliada por extremidad Lumumba, hasta que nos dieron la talla nuestras pieles de segunda. Nos empezó a dar piquiña. A nuestros ancestros se les olvidó untar sal, oraciones y límpido cuando se pelaban estas cosas porosas. Somos espíritus bebés vestidos en cuerpos humanos, envueltos en pieles no bendecidas. Espíritus adolescentes demasiado grandes para cuerpos humanos, llamando balas y cosas. Espíritus jóvenes armando blancos que son espaldas, cuerpos que corren sedientos de punzadas de perdigón. Por suerte, los cuerpos humanos se prestan con estómagos que necesitan rezar para poder digerir plomo entero. A diferencia de estas pieles traidoras, hacen más que apenas tragar. Questions for Sagittarius, Steve Biko, and Thomas Sankar. What does it mean for both your lives to have begun at the end of the Gregorian year? Were you destined to hasten out of this life, become perennial myths, or wander restlessly between worlds with ears that hear but do not heed? What does it mean for both your lives to have ended 10 years and 33 days apart, at the torture of your enemy Bantu, at the gluttony of your friend Thomas, violence sudden yet expected, agile archers? Were you not nimble enough to escape their bullseye, or was swift exile your aim too? Finders and keepers of truth, how could you dice with death when you knew that your procrastinating worlds would char themselves, make monuments and not models out of you without you? Steady spirit of Sobukwe, senior Bowman, why did you catch up with your son Stephen and invite young Noel to an excursion out of this bow of a life with you? Were your lives in their entirety a Sagittarian adventure, something between carelessly leaving us and carefully leaving us with your memory? Is this how we liberate ourselves too? Preguntas para los Sagitarios Steve Biko y Thomas Noel Isidor Sankara. ¿Qué significa que ambas de sus vidas hayan empezado al fin del año gregoriano? ¿Será que fueron destinados a salir de afán de esta vida, volverse mitos perennes o vagar sin descanso entre mundos con oídos que escuchan pero no hacen caso? ¿Qué significa que sus vidas llegaron a su fin con 10 años y 33 días de diferencia, bajo la tortura de tu enemigo Bantu, bajo la gula de tu amigo Thomas? Violento, repentino, pero esperado. Arqueros ágiles,
no fueron lo suficientemente ligeros para escapar de su blanco, o era el exilio veloz a lo que también le apuntaban, como quienes encuentran y mantienen la verdad. ¿Cómo pudieron jugar a los dados con la muerte, a sabiendas de que sus mundos demorados se calcinarían, que harían de ustedes monumentos y no modelos sin ustedes? Espíritu constante de Sobukwe, arquero mayor, ¿por qué alcanzaste a tu hijo Stephen e invitaste al joven Noel a una excursión fuera de este arco de vida contigo? ¿Será que sus vidas fueron completamente una aventura de Sagitario? Algo entre dejarnos descuidadamente y cuidadosamente dejarnos su recuerdo. Es así que también nosotros nos liberaremos. Bow down. Bow down, praise me. I am the religion that came as a delicious dream. I am the God who came by your false missionaries, led you to your slavery. I am the truth that helped you forget the truth, and now badimo ba lona le kgono ba peleta empa la ka lebitso le tswa ka dinko tsa lona tse sephara tse le fapantshang ho bona bale who fed you a manuscript and scribed their rights to trade you as long as the name God they used. God. Ke tla re modimo ke mang when I know the word God? Itasame mungo ni nani when I know the word God? God, I wish I knew you were true, then I wouldn't blaspheme in this bitter tune. I wish I could kneel down, pray, believe our Father makes ghetto dreams come true. My granddaddy bartered everything they had in exchange for you, the same God who had them swinging to the blues and singing, Amazing Grace, how sweet the sound of that freedom they will never taste. I too proudly verbalize Oxford's definitions of a freedom, but when it comes to enunciating its meaning, Hobeleta is a mother. So keep your notions of freedom and just leave us space to be our kind of free. Keep your stories of a lightly tanned Jesus and acknowledge my ancestry, even in that history. We are in the midst of calling on our own Black ancestries. As past native, I messed up. I failed to see that the Holy Bible was their trick and their treat. I failed to inhale the lines in between that covered up sexism, slavery, rights to superiority. I failed as a past Native woman because I longed to be a Virgin Mary, forgetting to question whether I'd still be leader of that story if Joseph could have babies. So as a woman, I took the blame. I'm a descendant of an Eve who twisted an Adam's arm, put her apple between his teeth. But I dare not speak of that slippery, sly angel serpent who snuck up behind an Eve and helped her discover her sexuality, because that is blasphemy. Daneta, I'm tired of living in hope that my death will one day bring significance to my life. Heart full of being pumped full of diamonds, a conspiracy about how religion is the bettering of my life. Too many people die in the name of Jesus. Amen. Amen. Too many believers' intestines are exploded, left to die the fruits of holy genocide. Too many worshippers die believing that detonating their inside will help free another man's mind. I am tired of seeing babies being turned into refugees, needing to run and hide in hills because they've been killed whether they're ready or not to believe in anything. Before you hate me because I'm Christian, terrorize me because I am Muslim, doubt me because I am pagan, or fear me because voodoo is my religion, can you look at me as if I were human? Blasfemia. Baja la cabeza y alábame. Soy la religión vendida como sueño delicioso. Soy el Dios que te llevó a la esclavitud a través de misionarios falsos.
Soy la verdad que te ayudó a olvidar la verdad y ahora no puedes nombrar tus ancestros sin que mi nombre pase por tus narices anchas, narices que te diferencian de ellos, quienes cómodamente inscribieron sus derechos de venderte tan largo como el nombre de Dios que usaron. Dios. Dios. ¿Quién diré que es Dios en mi idioma cuando conozco la palabra para Dios? Dios, quisiera conocerte verdaderamente, así no blasfemaría en esta tonada amarga. Dios, ojalá pudiera rezar y creer que el Padre Nuestro hace que los sueños del gueto se cumplan. Mis abuelos cambiaron todo lo que tenían por ti. El mismo Dios que los puso a mecer al blues y a cantar gracia asombrosa, tan dulce el sonido de una libertad que nunca probarían. Yo también verbalizo orgullosamente las definiciones de libertad de Oxford, pero en el momento de enunciar su significado, el decir es una madre. Así que quédense con sus nociones de libertad y déjennos el espacio para ser libres a nuestra manera. Quédense con sus historias de un Jesús levemente bronceado y reconozcan mis antepasados hasta en esta historia. Estamos en el acto de invocar los nombres desde nuestros propios linajes negros. Como nativa anterior, cometí un error. No logré ver que su Biblia era su truco y su confite. No logré inhalar las entrelíneas de todo ese machismo, esclavitud y derecho a la superioridad tapados. Inclusive como nativa anterior, ansiaba con ser la Virgen María, olvidándome de cuestionar si permanecería como protagonista de esa historia, si José hubiera podido dar a luz. Entonces, como mujer, recibí la culpa. Soy una descendiente de Eva, que torció el brazo de Adán para meter su manzana entre los dientes de él. Pero no me atrevo a hablar del ángel serpiente liso y calculador que se arrimó a Eva desde atrás para ayudarle a descubrir su sexualidad. Hasta yo sé que eso es blasfemia. Estoy cansada. Estoy cansada de vivir con la esperanza que mi muerte le dará significado a mi vida. Estoy harta de que la llenen de conspiraciones del hombre acerca de la mejora que hará la religión en mi vida. Demasiadas personas mueren en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Demasiados intestinos de creyentes se vuelan y se dejan secar los frutos de los genocidios sagrados. Demasiados celebrantes mueren creyendo que detonar sus adentros liberará la mente de alguien más. Me cansé de ver bebés convertidos en refugiados, teniendo que correr y esconderse en las montañas porque los están matando, listos o no para creer en lo que sea. Antes de odiarme por ser cristiana, mortificarme por ser musulmana, dudar de mí por ser pagana, o temerme porque el vudú es mi religión, ¿serás capaz de verme como si fuera humana? Our libraries move. They have mouths. Dicheleke speak details in languages complicated to mere theoretical linguistic proficiencies. Yet, on our skins, Masene settle comfortably. Our libraries move with analogies alone. Griots run races, solve imbroglios, set new standards. Proverbs bring those of us
who have stepped out of line and been disqualified back to the starting line. Our libraries move, they spread themselves ochre thin, infiltrating those spaces that knew only of dark and dust. They weave aesthetic means to enlighten us. Our libraries move dunes, pace our footsteps and thoughts alike. Streams demand silence before we answer. And are who we would like to be hereafter. Our libraries move even in death. Badimu and healers find the means to help us decipher our uncertainty, narrating convoluted manuscripts through our visions and dreams. Our libraries must move. They must hold colloquiums and skyscrapers under desert suns and caves too, under baobabs, under corrugated roofs. Our libraries have work to do. They must move, teach notation and words in languages spoken by people of our world. They must move even when we are under construction. They must strengthen their content and help us rework these systems of categorizations and all these symbols of our existence. Our libraries must move. Our libraries must live. Nuestras bibliotecas se mueven, tienen bocas. Los sabios describen detalles en idiomas muy complejos para la mera habilidad lingüística teórica. Sin embargo, sobre nuestras pieles, la sabiduría se recuesta cómodamente. Nuestras bibliotecas se mueven con solo analogías. Griots arman carreras, solucionan embrollos, fijan nuevos estándares, proverbios traen aquellos que se han extraviado y han sido descalificados de nuevo al punto de inicio. Nuestras bibliotecas se mueven, se untan en capas delgadas como ocre, infiltrando esos espacios que solo sabían de oscuridad y polvo. Tejen la manera estética de iluminarnos. Nuestras bibliotecas se mueven, dunas caminan por nuestros pasos y pensamientos como arroyos exigen nuestro silencio antes de responderles. Cimas nos piden reflexionar sobre quiénes queremos ser de ahora en adelante. Nuestras bibliotecas se mueven. Aún en la muerte, ancestros y sanadores encuentran cómo ayudarnos a descifrar incertidumbres, narrando manuscritos complejos perdidos a través de nuestras visiones y nuestros sueños. Nuestras bibliotecas tienen que moverse. Tienen que celebrar coloquios en los rascacielos, bajo los soles de los desiertos y en las cuevas también, bajo los baobabs y los techos de lata. Nuestras bibliotecas tienen mucho por hacer. Se tienen que mover, enseñar escritura y palabras en idiomas hablados por gente de nuestros mundos. Se tienen que mover, aun cuando estamos bajo construcción. Tienen que fortalecer su contenido y rehacer los sistemas de categorización y símbolos de nuestra existencia. Nuestras bibliotecas se tienen que mover. No. Nuestras bibliotecas tienen que vivir. Muchas gracias a Katleho por su participación, por su poesía muy sentida, muy hermosa. Tenemos muchos comentarios en el público, pero antes quisiéramos hacerle una pregunta a Katleho. Y la pregunta es, ¿cuáles son los retos que como mujer y poeta enfrentas en tu país? Ya que a través de tu poesía
vemos el tema recurrente de lo femenino y de lo social. The question is, what are the challenges that you face both as a woman and as a poet? Now that we see that your poetry is full of these topics dealing with what it is to be a woman and the social reality in your country. Firstly, can I say thank you so much to Bertha for how amazing and how generous she was in her readings. I'd like that moment not to go unnoticed. Que por favor, si ella puede tomar un segundito para darle las gracias a Bertanelli, que le pareció las interpretaciones maravillosas. So, let's start with as a woman living in South Africa. Then I'll move on to being a poet. But as a woman, I think women are fighting for multiple freedoms. So, okay, maybe George, go. Entonces, primero voy a hablar de como mujer y después hablo como poeta. Como mujer es importante tener en cuenta que las mujeres en mi país están luchando por libertades múltiples. So in the one sense, there is the fighting for economic freedom, fighting for the ability to be recognized as full human, as a Black African human being, just being given those that recognition as a full human, firstly. Entonces, hay, por ejemplo, la lucha para conseguir la libertad económica y también de ser reconocido real, como un ser humano negra y africana. But then, on the other hand, is also then trying to figure out how in the world we get to build relationships with people that are supposed to be our counterparts, men in a country that is rife with gender-based violence. Rife with what? Gender-based violence? Violence, yeah. Y la otra, pero al mismo tiempo que se busca ese reconocimiento como una persona, como un ser humano negro, hay cómo relacionarse con este otro siendo el hombre, dado que estamos ella vive en un país que está lleno o está plagiado de la violencia de género. So you find that in a lot of poetry that is coming out in contemporary South Africa, I'm just going to give examples. You have Koleka Patuma, you have Sarah Godsell, you have Vangile Kacho, you've got Busisiwe. A lot of those poets in themselves are bringing attention to gender-based violence, to women wanting to be free in multiple ways, but just be free to be alive without being afraid. Entonces, mucho de la poesía contemporánea, y ella nombra varias poetas, trata precisamente de eso, se enfrenta a la violencia de género que existe en Suráfrica y lucha por el derecho simplemente de estar viva, de ser de poder seguir viviendo sin tener que vivir con el miedo. And then as a poet, I mean, I work with a lot of high school students, and one of the experiences that I find, I'm just going to name one, but one of the experiences that I find is that a lot of young people express themselves poetically, be it in rap, be it in writing with their own journal entries, but that's sort of the curriculum and what young people are doing and the ways that they find comfortable to express themselves. They don't really talk to each other. So you find that in schools, young people don't actually like poetry. But this is also a reflection of society in general. Poetry is a difficult one to
place at the center of society, although it does a lot of work. Ella, como poeta, trabaja mucho en los colegios, en los bachilleratos, y aunque ve que, por ejemplo, los jóvenes se expresan a través de la escritura o a través del rap, son unas expresiones individuales, no es comunicándose uno con el otro. Entonces, en general, no ven a la poesía como un medio de comunicación, no les gusta la poesía, pero en eso simplemente están reflejando los gustos o los prejuicios de la sociedad en general. But I think in both identities, as a woman and as a poet, I find that there's a lot of resilience, and there's just going to keep being a lot of wonderful work that's being done to move forward and keep getting the freedoms that we want and need as human beings. Sí, que en ambas identidades, como mujer y como poeta, lo que ella ve es que de todas maneras la lucha tiene el intento de resistencia, es algo que tiene mucha tenacidad, que tiene mucha resiliencia y que se sigue, pase lo que pase, se sigue esa lucha para conseguir esas libertades y para ganar ese terreno. Bueno, maravillosa respuesta, Katleho. Muchas gracias por compartirnos. Y tenemos otra pregunta que consta y va en torno a todo lo que está pasando de manera global. Todos estamos viviendo el mismo confinamiento, el mismo distanciamiento social, que ha sido algo que nos ha afectado a todos de diferentes maneras. En una época de tanta tecnología para adaptarnos a esos cambios precisamente, ¿por qué es importante mantener las tradiciones orales? No solo en África, sino también en el resto del mundo. Okay. Given that we are in a pandemic reality at the moment, and that we are locked down and distanced one from another, and at the same time, we're living, as we are speaking at this very moment, in a highly technological context. Yeah. What is the importance, given all of that, given that context, of oral traditions? I mean, firstly, I think we usually divorce technology from the oral and the traditional, as if the traditional is not always evolving and technology is not always evolving. So I don't see technology as just a contemporary thing. There's always been some form of technological advancement, even if it didn't look like it does. Primero que todo, tenemos la tendencia de divorciar la tecnología de lo oral, y eso no es necesariamente el caso. O sea, la tecnología siempre se está desarrollando y cambiando, y igual lo oral es algo que va avanzando y va cambiando y se va ajustando al mundo. De hecho, es importante recordar que la tecnología siempre ha existido. So that is to say that I don't think oral traditions stop being important just because there is technology, or that they don't find different forms. I think us meeting here is a different way that poetry in its oral form can connect people. Even this idea of us having translated things into different contexts, that is, it's oral tradition, although it's globalized oral tradition. And there've been little moments even within the poetry where it's a cultural, my cultural context, then speaking to a Colombia kind of cultural context. Sorry, that was long, George. It's okay, no problem. Es decir, que es importante ver que las tradiciones orales van evolucionando. Esto en que estamos, este momento, esta emisión,
es un ejemplo de la tradición oral. Es un ejemplo de cómo la tradición oral sobrevive y se ajusta a nuevos medios. Estamos viendo oralmente un diálogo entre varios contextos culturales. Así que está muy vivo, no es algo que ha muerto y este festival y este momento de esta lectura es uno de los mejores ejemplos de eso. But of course, the first kind of reply was also very ideal. What us moving to, if like the whole world had to change and we had to move to a technological kind of way of interacting, what we know is that we're excluding a lot of people because economically and socially, or just like even geographical location, there are a lot of people who do not have access to this moment right here, even if they wanted to be here, right? So those are just like the practical consideration, just knowing that there are inequalities for us to be able to access each other in these ways for the majority of people, even in South Africa. Que ella dice que lo que ella ha dicho hasta ahora es de cierta manera una mirada muy idealizada o una mirada muy de soñar, porque hay otras realidades que hay que tener en cuenta. Si esta condición se vuelve permanente y la única manera de comunicarnos es la manera tecnológica, eso implica excluir un montón de gente en Colombia, un montón de gente en Suráfrica, mucha gente queda por fuera por asuntos económicos de acceso. Entonces, sí, la tradición oral sigue avanzando y sigue creciendo, pero si este va a ser la única manera de hacerlo, tenemos que mirar muy bien quién queda por fuera y quién no va a poder entrar en la discusión. So I suppose ideally is to understand the way Mkiva Thiongo said that language or culture is very much inscribed in language, right? And that oral traditions in themselves, a lot of them are quite language based, even though, I mean, we've been speaking a lot of English, but there's a lot of Sesotho-ness that gets carried, Sesotho sentiments that gets carried even in English poems. So I think the way that we could use technology is just to figure out how to let even the cultural aspects of who we are not simply be watered down too much, but find ways to connect to each other culturally and linguistically in those ways. Lo que ella dice es que la cultura se mete en el lenguaje. Por ejemplo, ella ha estado leyendo poemas en inglés, ¿sí? Pero su cultura Sesotho se mete aún en los poemas escritos en inglés, los ritmos, la manera que se expresa, ahí hay algo que viene desde su cultura y atraviesa el lenguaje. Entonces, sería pensar en la tecnología, aprender a usar la tecnología de una manera que la materia cultural no se diluya. Que el contenido cultural quede fuerte y nos podamos realmente entrar en diálogo en esos términos. So that's probably like a long way of saying oral traditions are still important and remain important to our identities, no matter what technology looks like. Eso es una manera larga de decir que las tradiciones orales siguen esenciales y que no importa a través de qué tecnología se envían. Yeah, that was a long slide, but that was it. Wonderful, Katleho. So thank you so much in name of the festival. Muchas gracias a Katleho en el nombre del festival. Estamos muy agradecidos por tenerte acá, por tus respuestas. Y en este momento vamos a proceder
También muchas gracias a Zolani, obvio, por su participación. Queremos proceder a leer unos cuantos comentarios de nuestro querido público. Por ejemplo, Alejandro Cometa nos dice, grande, el Festival de Poesía venciendo sobre la pandemia y cuidando de la voz y el espíritu de la poesía y lo bello. Muchas gracias, Alejandro. Así es, venciendo la pandemia, también venciendo la soledad y acompañándolos a todos ustedes un domingo como hoy en sus casas, es para nosotros un absoluto honor. Eva Amaya nos dice, bello, con un corazón fragmentado. No quiero ser un adulto. Así es, la poesía de Katleho y lo bonito de la poesía en general es que nos permite viajar en el tiempo y añorar a veces los pasados, pero también permanecer siendo niños. También nos dice Zoe Scolding, que es una poeta que participó con nosotros el año pasado. Nos dice, thank you, Katleho. I'm enjoying your ideas about bodies and politics. It's also great to see how you bring the spiritual performance space to life. ¿Qué quiere decir? Me gustan las ideas sobre la relación entre cuerpos y política, Katleho. También es maravilloso ver cómo le das vida a este espacio virtual. Entonces, maravillosos comentarios. Gracias por acompañarnos a todos los poetas que alguna vez hemos recibido. También tenemos un comentario de Carlos Enrique Hernández Lopera. Nos dice, sentimientos y vivencias en distintos contextos que tienen una validez universal. Ese es el milagro del arte y en particular de la poesía. Así es, Carlos, muchas gracias por acompañarnos en general. Gracias a todo el público por sus mensajes enviados. Les alentamos a que sigan haciendo sus comentarios, a que nos sigan acompañando. Les recordamos que vamos a tener una programación continua hasta el 10 de octubre. Un montón de días de poesía, un montón de eventos. Conéctense para que juntos nos sintamos menos solos. La revista Prometeo, organizadora del Festival de Poesía de Medellín, les agradece que hayan seguido la transmisión y los invita a que adquieran nuestras memorias en su versión digital a través de la plataforma de transmisión, que es www.festivaldepoesiademedellin.org. Esperamos que nos sigan acompañando en las diversas actividades programadas hasta el 10 de octubre, como les dije, y recuerden que a continuación los dejamos con la memoria audiovisual de estos 30 años del festival. Un abrazo para todos. Chao. El imposible realizado. 30º Festival Internacional de Poesía de Medellín. Ajalibunga! Yakapulukinamba mzansuntu wase Afrika. Kubalina ngakubona ngukuqompuluka kwenamba. Yiyalayo kikunzenkula shinhloko sesinkunzi. Twalela sizwe se-Afrika. Mambulushwa kamini beswajongile. Aktile nkumandla lilahlekile. Qalani sizwe libonakele. Yiyalayo kinto enkulu. Didinde wiqopho kumaqapha zegolide. Uvuthululo lwamangolwane iqula kuphendla intwala ze-Afrika. Uxhalaba libanzi lokuthwala inzingo zeli lizwe. Yalo donti sithi ngolo hlobo. Yo ho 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 ho. Yaham. Yo. Letter from Havana for Baby K. It's dedicated to my wife. A while back, I said, with my little hand upon the tapestry of memory and my loin, leaning on the blues to find voice. If loving you is wrong, I do not want to do right. Now
Though I do not possess 1,000 thundering voices like Mazisi, Kamdabuli, Wekunene, nor Chris Abani's mischievous courage, as I trace the shape of desire and longing, I wish I was a cartographer of dreams. But what I end up with is this stubborn question. Should I love my heart more? Because every time I miss you, that is where I find you. Ngeyami inhlanhla ngilibone ngedwa ilanga ngilibone ngedwa seliyoshona abantu sebegijima bebanga emnyameni ngokuba sekuhlwayo sekukuwodwa bewuthandela ukucasha becashile. Mina ngililonge emehlweni nasemzimbeni yonke ngilithatha ilithathekayo ngezibhakabhaka lona lifuna konke okukhona kungadluli. Ngalikhuza ilanga ngathi alime khona lapho, ngathi alize lingakhwele esifubeni zami, ngathi alize lakhele kuyo yonke imicabango yami, ngithi alibheke kimi umhlaba engasawudlula. Sengilizwile igagu leselibabaza njengezilwandle selivundela kimi emnyameni nasezinyakweni nasezinganekwaneni. Nangoba yona inhlalo enjalo inkulu ngobukhulu, nangoba yona imnandi ngobumnandi, nangoba yona inhle ngobuhle bokunye, ngokuba yona impilo yiyo inganekwane yathi, yiyo nathi sithi sinjalo singange singanekwa. I am the bomb. I am the bomb. I'm the bomb. I explode. I blow up. I detonate. And as with all true explosions, when the fire dies, I dissipate. So I'm most strong like a bomb for only a split second. Then I'm nothing but a dying, destructive force, a slave to my own imminent loss of form and structure. I'm jealous of these long-lasting structures. I'm bringing destruction to these long-lasting structures I am jealous of only as they stand the largest with the hardest substance, while I am over in an instant, gone. I am the bomb. I am the bomb. I perceive soft targets. I hit quick with pain, so only survivors remain and maintain a hatred of me, the bomb. I am the bomb. I am the bomb because I don't take that long to kill off a beautiful song that has sung on for centuries. I was invented for these moments of flipping off the on switches. I hit with the symbolic pride of an absurd race. I was invented by these monkeys who would rule in the trees above all, overall, to see any and all opposition fall. I am the bomb. I, the bomb. I, the bomb, in my short life have destroyed the joy of long life, destroyed the joy with my boyish, hateful creation, relishing the ease of destruction. I am the bomb. I am the bomb. I will not live long, but will not let live anyone I meet. I am the bomb, the sweet, quick option, born to stop shit, drop to kill. Landscapes are throats, and I'm the bitter pill. I am a bomb. I am the bang of a billion balloons popping, multiplied by the cries of children stopping. I am the bang of buildings breaking, becoming the rumble of stumbling feet. I am the bomb, because I never had my own song, but I was born from an unsung soul. As I separate my whole into fragments, as I penetrate with pain, my violent fury grows stagnant. As the dust settles, I remain as a bloodstain. I am the bomb.
I have lived once again. I am the bomb. Nie die intimiteit van jou voorkop mooi soos reën nie. Nie die geweld van jou liggaam agter lakens terughoudend nie. Nie wat na my toe kom van jou lewe nie sal soveel slanke genade hê as om jou te sien slaap nie. Miskien sien ek jou soms vir die eerste maal. Ni la húmeda intimidad de tus párpados, aromáticos como el hinojo, ni la violencia de tu cuerpo resistiéndose entre las sábanas, ni lo que viene hacia mí como tu vida, tendrá tanta menuda piedad de mí como verte durmiendo. Tal vez a veces te veo por primera vez. Met de borskas van verjaarde en heliotroep, het die roesige skubbe van pynappel, jy met jou verwaande verdriete vlek, die hoeke blauw, ons sal uithou by mekaar. Tú con tu pecho de guayaba y uva, tus manos frías como cucharas, tus grandes penas altivas manchan de azul cada parte. Nos soportaremos cada cual. Al skil die son aan die dakteels, al koop die staat net oorskiet woorde, stop ons sakke met suurstof en die vuurwerk van vinke. Al ry my oor die lap van die horison, al ry die middag die berghange bloots, al vorm die berg 'n kompakte lyn teen die nag. Ons sal uithou by mekaar. Ek sien jou soms vir die eerste maal. Incluso si el sol abraza los techos, incluso si el Estado cocina lugares comunes, llenaremos nuestros corazones de color y nuestras trifulcas de pinzones. Incluso si mis ojos ascienden hasta el horizonte, incluso si la luna viene con la espalda desnuda, incluso si las montañas forman una conspiración contra la noche, persistiremos cada cual. A veces te veo por primera vez.
We were young then, and our land was dark. Menacing figures haunted our peace. It is always night when our eyes do not see clearly. Where was that freedom? The mountains of hope, where were they? In the night, black like our ancestors' entrails, we slept and dreams. Oh, what dreams. They came for Tikang, he was only 15 years old. They came for Ngila, he was only 17 years old. They took them. They came for teenage dreams of freedom. They thought by locking them up behind bars on the island with yaping waves and waters gathering storms, their dreams will be drowned and morning will come with repentant sinners who only dreamt of love, of peace, of freedom for their beloved land. Now I forgot why we dreamt, why they dreamt too, those eerie nights in the methane gas stomachs of recalcitrant vampires who sucked our blood with long straws of bones here in our land. I do not remember why I smiled with maximum security cages in foreign lands, nor sang with lips and throats of hope within the bleeding lacerated stomachs of incarceration. I do not remember. I do not remember why I left my mother pining away in a 4-roomed house for her starry-eyed son who could only see the sun and the stars of freedom. I have dipped my index finger in the bleeding wound on my side to write the quivers of my brain. To capture the asymmetries of power in our wasteland, my poem has bled endless drops into the grail. With deft fingers, I extricated a bullet from my eye. Dazed and in agony, I still maintained the vision of hope. My anger strains to balance on a gory galloping horse with a poisonous mane and spiked hooves that tramples on the innocent. But I will not die for anyone, nor kill for anyone, neither for Julius Caesar nor Muwalimu, despite my undying love for them. Suddenly, I walk on a slack cord of electric wire, balancing with a metal pole that is made from wrought iron from the bowels of our red earth that speaks to me with shivering currents through my bloodstream pulsating as I cross the river of innocence and reticence in the bleeding face of our landscape of dreams. Come, please come. Let us negotiate our contact with our nights of dreams, tease shards of broken glass from the eyes of nightmares so that they may see the visions of new dreams in our land. I rode on several mares last night, my legs straddling on slippery manes, cutting through the air with murderous speed into dawn. It dawned on me that I was wasting my time and that ivory towers are closed already with iron horseshoes nailed to the door of the chapel. But I continued my ghostings despite. Canto, canto rebelde. Dame una pluma para que cante, que no es en vano la vida. Give me a pen so I may sing, life is not in vain. Dame una estación, un otoño, una primavera, cuando el árbol del durazno arroje su blanca plenitud para ver unos ojos de cielo abierto, la tiranía quedará hecha polvo. Give me a season, an autumn, a spring, to see sky open eyes. When the peach tree vomits its white plenitude, the tyranny will be brought low. Que lloren las madres, que se sequen los pechos y se marchiten las entrañas y el andamiaje se separe. Let the mothers weep, may breasts become dry and bowels wither when the scaffold at last is weaned. Dame ese amor que nunca se pudre entre los dedos. Dame un amor como el que yo quiero darte, paloma mía.
Give me that love which never rots between fingers. Give me a love as I want to give you one, my dove. Otórgame un corazón que pulse, que lata, que palpite más fuerte que el blanco latido, corazón de paloma asustada en la oscuridad, que golpee más fuerte que las balas amargas. Grant me a heart that will pulsate, will beat, throb stronger than a white beating heart of a frightened dove in the dark, knock louder than bitter bullets. Dame un corazón, una pequeña fuente de sangre que eche a borbotones, capullos de alegría, pues la sangre es dulce y bella y nunca se anula. Give me a heart, small fountain of blood, to spout blossoms of joy, for blood is sweet and beautiful and never for naught. Quiero morir antes de estar muerto, cuando mi sangre aún sea fértil y roja, antes de ingerir la tierra negra de la duda. I want to die before I'm dead, when my blood is still fertile and red, before I eat the black soil of doubt. Dame dos labios y tinta brillante en vez de lengua, para escribir en la tierra una enorme letra rebosante en la leche de la misericordia. Give me two lips and bright ink for tongue, to write to earth one big letter filled with the milk of mercy. Más dulce día con día, que derrame toda la amargura, que arda como pleno verano, que arde más dulcemente. Sweeter, day by day, spilling all bitterness, burning as summer burns sweeter. Y luego que sea verano, sin antifaz o cuervos, que el patíbulo le dé al durazno su rojo fruto de satisfacción. Then let it be summer, without blindfold or ravens. Let the gallows give the peach tree its red fruit of satisfaction. Y dame una canción de amor, de palomas y expiación para que cante, mi vida no ha sido en vano. And give me a love song of doves and atonement, that I may sing, my life was not in vain. Pues mientras agonizo, For as I die, ante ojos bien abiertos to wide eyes y bajo el cielo, and the sky, mi rojo canto nunca mentirá. so my red song will never lie. Mi rojo canto nunca morirá. So my red song will never die. Mudimu Amata, Almighty God. I would say we as artists are electrical conductors. We are the conductors that connect people from different races, different cultures, different religions, and we straight for the heart, and we connect, and we can grow stronger together. Colombia, Colombia, a beautiful land. I was born in Durban, and I grew up there for the first part of my childhood. And my grandmother was a very strong influence in my life. She was a wonderful storyteller and somebody who loved languages. And also she enjoyed traveling, going to visit other parts of the country. She always took me with her. It was like a prophecy that I was also going to travel so much through the art of storytelling and poetry. Oh, Yina! Everybody come out and watch. Today, the morning star shines brighter as it triumphantly ushers in a new sunrise. Today, oh, finally, the day has come from the woman of Africa to be honored and respected for who she really is. For hundreds of years, hunger and disease have been her unwanted companions. Denied education and the dignity every human deserves.
all too often made to feel like a refugee in her own home. Oh, when insults and humiliations were heaped upon her. Slavery, colonialism, sexism, racism, all of them she has fought without any recognition. But you wouldn't say by the smile she bears to kiss the sunrise each morning. Grateful just to be alive with her children and man. The woman of Africa, her laughter, it inspires birds to sing new melodies. She hates war with all her heart. And each time she's called upon to go, sing, and dance for one victory or another, she goes, she sings, she dances, her hips swaying, longingly for all wars to end, for every bullet on the African soil to turn into a ripe, juicy fruit, a vegetable seed, a cup of rich, creamy milk, or a pen to write with. The woman of Africa wants to sing a song of love, to bring back old wisdoms that will shine a new light, brighter than the stars in the night sky. For all her wishes and endeavors, her tears and laughter, may the springs, lakes, and rivers of Africa sing her praises every day so she may not tire. May the leaves on every tree chant on a windy day. Halala, halala, we celebrate you. Woman of Africa, we celebrate you. Halala, halala, we celebrate you. Woman of Africa, we celebrate you. Halala, halala, we celebrate you. Woman of Africa, we celebrate you. Halala, halala, we celebrate you. Woman of Africa, we celebrate you. The woman of Africa wants to sing a song of love. The woman of Africa wants to sing a song of love, to bring back old wisdoms that will shine a new light brighter than the stars in the night sky. Halala, this is a new day. This is a new day. We celebrate you, woman of Africa. Halala, this is a new day. This is a new day. We celebrate you, woman of Africa. Halala, this is a new day. This is a new day. We celebrate you, woman of Africa. And education has always been a priority for me. When things were really, really hard, I would hold on to a book as if you are going down the river in the flood and you need a branch. The book has always been the branch that saves me. Not only did I love languages and poetry, but also education continued to be a central vein in my life. By the time I was 20 years old and I went to Johannesburg, I was doing performance poetry. And that performance poetry opened different doors for me into the theater world also. Shai, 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 zanda. Shai, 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 zanda. Kuluma, ulimi lakho ngothando. Kuluma, ulimi lakho ngothando. Oh, speak your language with loving. Speak your language with loving. Habla tu lengua con amor. Habla tu lengua con amor. Habla tu lengua con amor. When I was living in Johannesburg and I got involved with the women's movement and artists who were fighting for change, I grew up very fast
politically. When I got into professional theater, I worked with a very famous South African theater called the Market Theater. And this is the place where people of different races worked together, fighting for freedom. The theater was about fighting for freedom. It was not entertainment, fun, joking, dancing around. You had to be thinking, you had to be feeling, you had to be fighting for freedom. People wondered how Africans can sing and dance and love with sun after the rivers of tears running through. People wondered how Colombia can bring the world with poetry after the rivers of tears that through. People wonder how Colombia can share the world all this poetry after the rivers of tears that through. It is hope, it is hope. Un poquito, lo que dice la canción, la gente se pregunta cómo los africanos. Un poquito de lo que dice la canción, la gente se pregunta cómo los africanos pueden cantar y bailar bajo el sol después de todas las lágrimas que han llorado. Se pregunta cómo los colombianos pueden amar tanto la poesía después de todo lo que han vivido. Y ella dice, es la esperanza lo que brilla en nuestros ojos. We got to talk about topics like children being arrested and detained without trial, mothers losing their children, and young people disappearing, people being killed, and all of those topics were part and parcel of the theater that we were making. And the police came and sometimes arrested us. And we were also dealing with the fact that you had to run away to hide in different places. And that was a difficulty for you to become a professional artist and also having to go underground hiding. And that's life. Leli Africa, malu aganyiswe uphondo lwayo, malu aganyiswe udumo lwayo, izwa imithandazo yethu, izwa imithandazo yethu, Nkosi usisikelele thina silusapho lwakho, ngoba thina sonke siphela ngawe somandla, siphela ngawe somandla, sikelela sikelele Africa. Uhlaziya ucabanga kwethu, uhlaziya ucabanga kwethu, khanyisa labaholi bethu, khanyisa labaholi bethu, liqhakaza ikusasa lethu, liqhakaza ikusasa lethu. Yebo Nkosi yami, siyacela Nkosi enkulu, siyacela Mfelinqangi, siyacela Themba lethu, siyacela Nkosi enkulu, sikelela imizamo yethu, sikelela okhokho nomkhulu, sikelela ingane zethu, sikelela imizamo yethu,
sikelela Nkosenkulu, siyacela Mvelinqangi, sikelela base-Brazil, sikelela base-Bolivia, sikelela base-Panama, sikelela base-Palestina, sikelela base-Turkey, sikelela Nkosenkulu, hambi e-Canada, hambi e-Holland, hambi e-Turkey, hambi uze-Colombia, siyacela Mvelinqangi, siyacela Themba lethu, siyacela base-France, sicele labase-Spain, siyabacelela Nkosenkulu, shona khona eMexico, shona khona ePeru, shona khona e-Uruguay, siyacela Mvelinqangi, sikelela imizamo yethu, siyacela Nkosenkulu, siyacela Themba lethu, sikelela Mvelinqangi, sikelela Themba lethu, sikelela Mvelinqangi, sikelela imizamo yethu, sikelela Mvelinqangi, sikelela Nkosenkulu, sikelela Nkosenkulu, sikelela Nkosenkulu, sikelela Mvelinqangi, sikelela imizamo yethu, sikelela imizamo yethu, sikelela imizamo yethu, sikelela Mvelinqangi, siyacela busisa Nkosenkulu, busisa Nkosi, sikelela ikusasa lethu. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. I think peace is a result of quite a few things. Sometimes people look at peace as an individual, something that you can go and reach out for. Peace is the fruit of other aspects. Justice is one of those things. Equal rights, one of those things. Communication, that's one of those things. And also being fair to one another and honesty in the way that people treat one another, in the sense that the government treats people in a particular way and that people reach out to one another more. All of those things, they lead towards peace. You can't just say, there's peace, I'm going to get it. Can't be done. Even the issue about land, it's always going to be an issue when people have been oppressed and they've been hurt in many, many ways. Land is an issue about where you belong, the land of your ancestors. That is an issue as well. Cultural rights, that is an issue. All of those things, they work towards the fruit, that is peace. I will share a poem with you in the company of words. And I will share a poem, it's called In the Company of Words. Since I arrived here, I've been in the company of words with so many heavyweights of poets. I am honored, I am humbled, I feel so blessed. Ella dice que quiere compartirnos un poema que se llama En la compañía de las palabras, que desde que llegó aquí ha estado en la compañía de las palabras con poetas que le parecen grandiosos, que se siente honrada, que se siente humilde frente a ellos, que muchísimas gracias. In the company of words, it is truly wonderful, marvelous and comforting to know that I have eyes to read, hands that can write, and an enormous love for words. I am truly blessed to be speaking a few extremely beautiful languages, for I love words, languages ancestors. When I'm happy, words define my happiness. When I'm sad and confused, words turn into clay. They allow me to mold and remold my muddled up thoughts till I find inner peace in my soul. Had I to choose between weeping and reading, I'd most definitely choose reading a good book, for I have proof. For aches and tensions, it works. Countless times I've turned my back on pain and found friends in characters from far off lands. Countless times I have defied anger and caressed my nerves with an old comic book. Countless nights I have defied
and conquered insomnia. I've had a heart-to-heart talk with my pen and paper. I come to my desk in the dead of the night without a clue as to how I wish to start. But then before I know it, words of all types and sizes, they come rushing onto my fingertips. Then I feel my whole body smile as I welcome them, every single one of them, like the good old friends that they are. And then when they start dancing in large circles around me, throwing teasing, wordy shadows on my walls, I am convinced that I was not born to be bored. For how indeed can boredom even begin to penetrate my timeless word circle? Now you see why I am so content in the company of words, of words, of words. En compañía de las palabras. Es verdaderamente maravilloso, placentero y reconfortante saber que tengo ojos para leer, manos que pueden escribir y un enorme amor por las palabras. Tengo suerte de hablar unas cuantas lenguas hermosas en extremo, porque yo amo las palabras, ancestros de la lengua. Cuando estoy feliz, las palabras definen mi felicidad. Cuando estoy triste y confundida, las palabras se convierten en arcilla y me permiten moldear y remoldear mis pensamientos empantanados hasta que encuentro paz interior en mi alma. Si tuviera yo que escoger entre llanto y lectura, escogería definitivamente la lectura. Un buen libro, porque tengo comprobado por dolores y tensiones que funciona. Incontables veces le he dado la espalda al dolor y hallé amigos en personajes de tierras muy lejanas. Incontables veces he desafiado la rabia y acariciado mis nervios con una vieja revista de cómics. Incontables noches he triunfado sobre el insomnio y he tenido un cordial parlamento con mi pluma y papel. Vengo a mi escritorio en lo profundo de la noche. Me siento sin idea de cómo quisiera comenzar. Pero entonces, antes de darme cuenta, palabras de toda clase y tamaño se apresuran hasta la punta de mis dedos, mientras siento que mi cuerpo entero se sonríe y le doy la bienvenida. Cada cual individualmente, como las buenas y viejas amigas que son, cuando empiezan a danzar y a danzar en grandes círculos a mi alrededor, arrojando juguetones círculos verbales sobre mis muros. Me convenzo que yo no nací para aburrirme, porque ¿cómo en verdad podría yo? Y el aburrimiento siquiera empezar a penetrarme. ¡Ay, mi círculo de palabras intemporal! Ahora pueden ver por qué me encuentro tan contenta en compañía de las palabras. Are we going to sing together? Are we going to sing together? Vamos a cantar juntos. We say, bayazisola ngezinto abazenzile. They will be regretting all the things they've done to us. Raping, stealing land, stealing gold and oil and people's riches and heritage, people's cultures. They'll be regretting, but we shall be united. Ok, ella dice, se van a arrepentir de lo que nos han hecho, de robarnos el petróleo, de robarnos el carbón, de robarnos el oro, de robarnos la cultura. Se van a arrepentir de las violaciones, de los asesinatos. Sola, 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 sola,
sola, sola, sola, sola. Se ve así sola, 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 se ve así sola. Something is bothering me, something is bothering me, something is bothering me, something is bothering me, something is bothering me. It seems you don't know, we share just one love, we share just one land. Something is bothering me, something is bothering me, something is bothering me, something is bothering me. It seems you don't know, we share just one love, we share just one land. Poetry is our language. Something is bothering me, something is bothering me, something is bothering me, something is bothering me. Se ve así sola, se ve así sola, se ve así sola, se ve así sola, sola solito, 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 sola solito. Se ve así sola, se ve así sola, se ve así sola, se ve así sola. Oh viva Medellín, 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 oh viva poetry, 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 oh viva poetry. Sola solito, sola solito, sola solito, sola solito. ¡Viva! ¡Yay! I think then those things, communication and interacting with one another and being fair to just ordinary people, and especially young people with unemployment being crazy around the world. All of those things, they need to be part of the journey towards this wonderful fruit that is called peace. And hopefully poetry festivals like these add to this journey towards peace. And if we did not have hope as a light that shines inside us, we would not be here today. So hope is part and parcel of that, that vehicle that takes us to a future we want. El imposible realizado. 30º Festival Internacional de Poesía de Medellín.